Obchody Narodowego Święta Niepodległości rozpoczęła w Bojanowie uroczysta msza święta dziękczynna za ojczyznę. Główne patriotyczne uroczystości z okazji 99. rocznicy odzyskania niepodległości odbywały się na rynku z udziałem władz samorządowych Bojanowa, pocztów sztandarowych i mieszkańców miasta. Dla upamiętnienia osób, które oddały swe życie za ojczyznę, odczytany został apel poległych, by pamięć o nich funkcjonowała w świadomości kolejnych pokoleń. Bojanowo o nich pamięta. Stanisław Alejski, Bolesław Czwojda, Jan Dopierała, Ludwik Frycz, Tomasz Kasprzak, Stanisław Kędziora, Roman Krygier, Franciszek Konieczny, Ignacy Łuczkiewicz, Stanisław Maślanka, Józef Majewski, Jan Matuszewski, Edward Nędzewicz, Antoni Pawelski, Walenty Pawelski, Franciszek Richter, Wojciech Snela, Jan Turalski, Kazimierz Kurbański, Franciszek Walczak, Leon Wyrwantowicz, Jan Zagacki. Wzywam Was, mieszkańcy ziemi bojanowskiej, zamęczeni w obozach zagłady. Stańcie do apelu. Roch Andrzejewski, Stanisław Andrzejewski, Ludwik Bela, Józef Biadała, Magdalena Hełek, Czesław Czwojda, Leon Dudziak, Jan Dudziak, Maciej Fiałkowski, Marian Fiałkowski, Edmund Fitz, Michał Golębka, Józef Graczyk, Antoni Grochowiak, Walenty Jakubowski, Leon Jurga, Antoni Kaźmierczak, Antoni Kosmala, Stanisław Krawczyń, Wincenty Wisiecki, Bolesław Majchrzak, Jan Maćkowiak, Józef Marciński, Stanisław Matecki, Czesław Migała, Józef Musielak, Kazimierz Niemczyk, Wawrzyniec Pawelski, Ludwik Popielas, Marian Popielas, Wacław Władysław Ratajczak, Jan Stachowiak, Antoni Stachowiak, Piotr Staniewski, Roman Szczerbał, Zbigniew Szulczewski, ksiądz kapelan Antoni Skórnicki, Jan Wenderski, Józef Wojciechowski, Jan Walczak. Delegacje złożyły kwiaty z biało-czerwonymi szarfami.